Oruteerane oru rubaire omuri Kashare Kashaari kandi rubaire rugyendereire kwemeka mukuru w'oruganda rw'Abasyaba nk'akamanyiso k'okwenegyeza eby'obuhangwa omuri Nkore. Omunyadiini w'ekicweka eki niwe ayebembeire omukoro ogu. Hati ebiro ebi turimu n'eby'okworekwa. Mbwenu abasya bakworekwa, mukagira ngu muteeke obugyenyi nk'obu, mwete abantu baryeho naimwe, n'ekintu ky'omuhendo. Tukiteere omu ngaro ekyo twena abaarya. Ruhanga asiimwe. Abanyadiini hoona boorekire ngu hariho ekyetaago ky'okwebembeza omukazi omu by'entunguuka hamwe n'eby'obuhangwa kwenda kureetaho oburingaaniza. Bakuhaire kushemererwamu omu nsi omu n'omukazi. N'abo abaana boona abu mwaba nimwereeba nibazina aha nibashemererwa, ba Sharon baahi boona, n'omukazi. Nimwikiriza? Ii, ahabw'okuba okushemererwa okwo kwona ogwo omukazi niwe akukureeta. Mbwenu ku oraabe nooyenda kwesiima, oyesiime n'omukazi waawe. Naimwe abakazi mwesiime n'abashaija baanyu. Ogu hoona ayorekire okukwatwaho obwo agumize ngu obwahati eby'obutegyeki bihindukire empiguza ndabeho nikwo kushaba ku habaho okusaasirana. Baiburi neetugambira ngu n'omwaka gw'embabazi, otagutaahamu oine eibanja na mugyenzi waawe. Ku haraabe hariho ekintu kyona eky'okufa na mugyenzi waawe, mukore ki? Musaasirane, Ana kiriho. nk'oku Mukama yaabasaasiire. Kiriho. Hati kwonka nk'oku naakwata Ana ogwo omu ngaro, nihabaasa okuba hariho ondiijo orikuri otari aha otari ogu. Hati naaba ninsaasira ogu na n'oriya mwijukye. Nambwenu hindukira mugyenzi waawe okuri aha rubaju ogire oti, Hati nyowe naakusaasira. Tureke kutwarwatwarwa. Obwire bw'oburuuru bwataahamu, abantu nibaija kwija bagyende nibabagabirayo aka rukumi, aka bitaano, ak'enkumi ishatu, omuntu akugurire ecupa ya biya, oyebwe n'omuntu. Akwambukiza orutindo ahabwa waragi ya bitaano. Ab'oruganda rw'abasya hoona boorekire rukundo bwanyima y'okubugabugana. Otagurira, mbwenu otagurira otanywireho? Munsaasire, nyowe naija omu mukoro y'abasyaba. Haza ku naija omu basyaba, naareeta mukuru wangye ogwo, naija nawe. Ku bangambire Godwin, Godwin ogwo, ati abasyaba kashare turi abasyaba b'amaani. Ogwo arinda amwine amwine embeho. Hoona ku bakaba barikureeta embeho aha busooda, ka nabwo twabureeta. Abarikunywa amaarwa hariho ebiranzi bakikiza bakaganywa. Abasyaba nikwo bakora. Ku muba nimwingira mukora muta? Mugashereka enyima. Gashakwa Harrison Kagure.